Oke Ces, balik lagi di Melia Motor 07. Kali ini kita ada lagi progres restorasi full total unit. Ini ada Satria Hiu dari Bapak Ipan from Jakarta. Jadi unit ini sedang kita rapiin dulu part-partnya yang akan kita pakai di unit ini gitu. Jos banget ya, pantengin terus di Melia Motor 07 untuk progres selanjutnya. Jos, ajib, Ces.